tua phat hoi eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pen, chule tu phatna Pathen thu ngai thei dinga Pathen in chanpha apeh ho jouse le Pathen thu ngai ho jouse chungin jong Pathen in phattheina boh soh kei u hen. Tulai tah hin COVID-19 natna hung kiseina a kon ahin, COVID case a thina lhunna insung ho thusim ivetna, ahilouleh mihem hinkho ivetna ahile, nat chom chom in thina te ho hi mihem in nei jongle, hiche COVID-19 natna a kona thina hintona insung a hi vet tengle, dammona a jong phatecha kiveto theilou, kijento theilou. Akhohna tah kit khat chu ipi ham ti tengle, thina ahung lhun a hijongle, thina jenga jong asopi u le nao in alungchung jenga jong alungthim tah a akapi nom bang, alunghempi nom banga jong kapi theilouva, mihem alhomcha jong hilou, nikhatna alak alak ahilouleh asang asangin thina ahin to jing lai jeh hin, tuni hin kagel kangaito na hile, mihem hinkho hi COVID-19 jeh hin, COVID-19 natna a kon mihem hinkho jong hi lunggimna akibe dehset in, chukit tah le COVID symptom chu um hi, nei hih jongle, natna chom chom ho jengin jong natna athoh lel vangin hospital jon ngam talouva, anatna te ho kijen thei talouva dinmun dinga jong mi tamtah hi aum tan. Ahile hitobang thina, kitola thinan hitobang mihemte sunga vaihom jing lai jeh hin, tuni phat a hin, ahilouleh tuni nilhah hin, kalungthim tah a ipi thulam hi kisei le pha ding ham tia kana gel lai tah hin, Pathen in eihoupi sermon khat, thupi khat kaseidoh nomin, hiche chu ahile, tukhanga mihem ahing nalai hon adinmun, ahilouleh aumna muna ana geldoh tei ding, ahilouleh ahet tei ding thil thum kaseidoh nomin ahi. Hijeh chun tunia hi nangma jong Pathen thu ngai thei a naum a, chukit tah le tukhanga mi athi jing laiya, dammo puma nana um kha jongle, nadinmun a chun nana het tei ding. Tahsa dam puma hinkho, na insung toh, ahilouleh nangma tahsa tah damna nanei nalaiya hijongle, nadinmun a kona chu nana geldoh tei ding thil thum hi kaseidoh nomin ahi. Hijeh chun hiche seidoh ding ho jong hi Pathen in angaiho lungthim sunga Pathen in phatthei, chule eihoupi nau le eikigeldohsah nau thil tampi hi aum theina dingin Pathen henga taona hin nei kate. Ngailutna sangpen a eingailu a hing jing ka Pau Pathen, Bible kavet tengle nahin thupha a kijih hi, numei ja hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahi. Hiche hinkho chomcha sung jong chu gentheina le natna hahsatna dimsetna, pahcha pah banga hung pahdoh jong, loudong le hamdong banga gopsuh ji lou, nisa lim kihei toh kitekah bep mihem hinkho kanei nauve. Adam e kati ho jong Pakai, damsotna nei jou talou. Ahilouleh Pathen, kum dang lha dang a nahing ho jong Pakai, tulha a mi tamtah hinkho mu lim jing lai jin, ahing nalai ho beh in Pakai, thi jouva ahilouva ahile Pakai, tu dinmun a kageldoh ding u, nahin thu a neipeh te ho hi seidoh dingin kahung umin, angai jouse a dingin phatthei channa hi dingin kataona hi kabonchauva dingin Pakai Jesu Christa min in eisanpeh un. Amen. Isei ma bang uvin, jan hi tuni khatvei ni, niseh ivet teng le igamsung uva hin thina hi akisim, akisim tho jing tan. Chule, natna te ho jong hi aphalam amano ding ham iti le phatlam sangin iti hin niseh in positive case jong hi asang cheh, asang cheh jingin. Jingkah lama isei ma bang uvin, eiho lah jingin jong, hitobang te ho hi um tan le, mihem lungthim ijat ham khat hi asuna in, lunggim tah a hinkho mang jong i um diu katahsan in. Tuni hin lunggim pum hijongle, ahiloule lungna pum hijongle, tahsa damna naneina ahin, Pathen thu ngaithei a na um ahile, Pathen thu na ngaina a kon hin, tulai tah hin, na geldoh jing, na suhmil lou ding, akhatna kaseidoh nom chu, koi jin thina ato ding ham, koi ho hi thi ding ham, ti hi amasan kaseidoh nom in ahi. Bible chang Hebrai bung 9 chang 27. Hebrai bung 9 chang 27 na. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutanna hung um ding chu gotsa ahi. Mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutanna um ding chu gotsa ahi, tin Hebrai bung 9 chang 27 na isei akimun ahi. Leiset a hin, tuni hin, mihem hin dan hi ve le chun, nangma na hinkho na hin nei sunga hin ana ve le chun, phat khat na chun, mihemte ho lah hin datmo um tah khat chu ipi ham tile, mihem ijat ham khat hin, ahiloule eima hinkho jenga jong hin, phat khat laiya chun hinkho hung kondohna le, hinkho neipa le hinkho hung kondohna, hinna hin, tua ihinnau eipepa hi geldoh lou hi, igamsung uva hin, mi ijat ham khat hinkho hin akimun ahi. Hijeh chun mi ijat ham khat hin, hinkho hung kondohna le hinna pepa geldoh louva, gamsunga thina ijat ham khat alhun vanga, ama thi ding, ama jong nikhat le hung thi ding geldoh louva, hinkho manga jong aumda pon ahi. Abang loi chu athi ding kigeldoh ji lou jeh in, nikhat nile kathi ding ahi ti hi akigeldoh ji lou jeh hin, abang khat loi chun ahatna pa hi akisonpi in, abang khat loi chun adamna pa hi akiletsahpi jin, abang khat loi chun nikhat nile kahoina le kadamtheina kahinna, kahung thi ding pi ahi ti pa hi ageldoh ji lou jeh chun, ahoina te ho le adamtheina te ho hin ahung khanse jin ahi. Ahin Bible hi ivet teng ahile tuni hin kichen tah a iseipiu chu, koijin, koi ho hi thi ding ham, leiset chunga koijin thina ato ding ham ti hi kichen tah a iseipiu chu ivet teng ahile, hiche lai hin nang jong kei jong, atutua hing nalai ho jong hi ibonchauva ihung thi diu ahi ti pa hi Bible a chun kichen tah in isei, imu uvin ahi. Hijeh chun tunia hi gamsunga natna le ahilou thina kisim kisima tunin mi hijat athi, gamsunga mi hijat in anu le apa insung mi toh kikhenna atoh e, mi hijat in thina atoh e ti nasimdoh laiya hin, nang jong nikhat niteng le thina phat chu nanga dinga hung lhung ding ahi ti hi nageldoh jina am sopi? Tuni hin nana geldoh dingin ikitiem ahi. Ajeh chu Bible hin eiho hi nikhat le ihung thi diu ahi pa hi, idam lai sung uva jong igeldoh na ding uva, ithi masang jeng uva jong Bible a hi kichen tah a athupha a hi eiseipiu chu ipi ham ti teng le, nang le kei nikhat niteng le ihung thi ding pa hi eina seipeh masat uvin ahi. Hiche jeh a chu tunia hi, nangin jong hinkho mantam tah ahilou le, keiin jong hinkho mantam tah inei sunga hi, eiho tukhanga mihem asang alah athi jing laitah ahi, nang le kei ihinna kona hi igeldoh ding chu, nikhat nile kei jong hi athi ding kahi ti hi Bible in eiseipeh ahitai ti hi ihet uva kona hi tunia hi, ahung thi ding, adam nalai thina hin toh ding ho hin, tunia hi mihem min thina apel thei talou ahi jeh a chu, hiche hinkho chomcha sunga hi thina ito masang uva hi ipi igel uva pha ham? Tunia hi michonse nahi ahile, nahung thi ding pa hi geldoh lang, nathi jou tengle hoilai nache ding ham ti hi nakigeldoh na ding ahi. Nikhat nile nahung thi ding pa hi nahung kiseipeh masat ahi ti hi Bible a kona imu ho hi ihin seidoh nom ahi. Hijeh chun tunin Christian te ho, atahsan chate hon jong thina le mannan igamsung le mihem hinkho alo dim jing lai jeh hin, tunia hin nang le kei jong ipel theilou nikhat le ichung uva hung lhung ding ahi jeh chun, hinkho hi nisa lim toh kitekah, chukit tah le jingkah meibol toh kitekah hiche hinkho chomcha sung hi nageldoh jing lai jeh in, ahung thi ding, nikhat nile nanu napa, nasopi toh nahung kikhen ding pa hi geldoh na hinkho hi, nadamna nanei nalai pa hi nahet tei ding hiche, koiyin thina ato ding ham? Nang jong najao ta ahile, thina to ding khat nahi a, damna nanei nalai jeh a tunin hinkho hi mantam tah pa hi geldoh hitin, hiti hin mang u hite ti hi kahin seidoh nom ahi. Mi jousen hinkho chomcha le thina kahung chan ding ahi ti hi geldoh utin, kiletsahna hinkho hi pailha ute. Ajeh chu nang jong nikhat le thina nahin to ding pa hi nageldoh a, hinkho chomcha hi nikhat le kahung thi ding ahi ti geldoh le chun, kiletsahna hinkho hi nabol lou ding ahi. Mi jouse hin hinkho chomcha le thina hung chan ding, kahung chan ding ahi ti hi geldoh le chonsetna te ho hi bol ponte kati nom in ahi. Tunia hin mi tamtah hin ibola chonsetna hi angailutna, chonsetna hi ibola hi, ibang silom a hin mi tamtah in chonsetna pa hi adei ham iti tengle, nikhat le hinkho chomcha hung mollim ding pa hi ageldoh lou ahi. Ven, hinkho hi amantam in, mi tamtah in anei agou jouse abunglhah in, adamna ding akijen in, ahinla athi tho, athi thotho uvin ahi. Hibanga chu tunia jong hi, eiho jong hitobang hinkho chomcha hi inei soh uva hi, hinkho chomcha hi geldoh leu hen, tunia hi chonsetna nabolna te ho jouse jong chu nangma in nabol nom lou ding, nadalhah ding. Tuni hin mihem jouse in hinkho chomcha hi, chule thina kahung chan ding ahi ti geldoh leu hen, tunin chate hon jong nu le pa thu nung louva i um lou diu katahsan in. Tuni hin mi tamtah in, chanu chapa tamtah in, anu apa alunggimsah in, anu apa akasah in, anu apa alunghansah in. Ipi jeh ham ti kavet tengle, ahinkho chomcha anei le, nikhat nitin le anu apa hung thi ding, ama jong hung thi ding ti hi ageldoh lou jeh hin, tuni hin nu le pa mah thei a hinkho manga chanu chapa tamtah aum in ahi. Hijeh chun tunia hi chate, houbung mite hon jong, tunia hinkho mantam tah hi hung beivah loi thei hinkho hi, nangin jong jing le thai a itobang dinmun nahung chan ding nahet thei lou jeh chun, tukum a thi thei, lhakit a thi thei, jing le thai a thi thei, tahsa hinkho inei pau hi, eihon hitobang phat ahung lhun masang seh a chu, ihinkho uva hi, inu le pa toh kitona, i-u te le inao te ho toh, u le nao toh kitona, kingailutna hin, hinkho mang ute ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Chule tuni hin, nangman jong ahilouleh mihem jouse hin, hinkho hi chomcha ahi, chule thina hi hung lhung loi ding ahi ti geldoh leu hen, tuni hin igamsung uva, khamna thei hol a, khamna thei bol a, chonsetna asun ajan a boipi a hol ho hin um ponte kati nom ahi. Ipi jeh ham tile tunia hi, ven, hinkho hi athi theilou banga nagel a, ahilouleh anemna theilou banga nagel a, damna hi nikhat le hung mang ding ahi ti hi nageldoh theilou jeh hin, tuni hin agilou pa napuina lampi hin nache jingin, khamna thei nahol in, khamna thei nadon in naneh in, ipi kineh le ipi kidon le hoilai mun a kium le kikham ding ham, kingol ding ham tia naboipi ho hi, hinkho a thina hung lhun ding pa hi nana geldoh lou ahi. Ahinla tuni hin ivet na le, ve, khamna thei bol khat jong chu ahung dammo teng le, damna ding lampi akihol in. Akhamna dinga, 100 200 a khamna aneh sanga chun, adamna ding ahipou le, alakh, alakh a in le lou kitung leu hijongle, min adamna dingin sum le pai hi ahol in, kijennan anei jin ahi. Hijeh a chu tuni a hi, khamna thei bol hi kha ahi jongle, chonsetna a hinkho mang hi kha ahi jongle, lunghanna hinkho mang, nu le pa lungdei lou a hinkho mang, chukit tah le, eiho in, chonset bolna hi phatpi jing hinkho mang ihiuva le, tuni a hin, igel diu chu ipi ham ti teng le, ichung uva hi nikhat le thina hung lhung ding ahi. Thina ahung lhun teng le, nangma in, hiche ho jouse puma hi, chonsetna nana bol ho hi, nangma tuni a hi nikhat le, nahung thi ding pa hi nageldoh a, hinkho mantam tah pa hi, nageldoh louva ahile, tuni a hi chonsetna tamtah puma hi nathi tha ding ahi. Hijeh chun tuni in, sopi ngaitah te, chule houbung mithengte ho, tuni hin, mithi, mithi kisei jing lai jin, nanga dinga jong gotsa ahi, nanga dinga jong thina aumsa ahi, napel theilou nikhat le hung lhung ding. Hiche ahung lhun masanga chu, thina jouva hi, ipi ham, thina bana hi ipi um am, ahilouleh thi jou teng le ipi ham itu diu, hiche pa hi igeldoh kit ding un jong ikitem nom uvin ahi. Hijeh a chu tuni a hi, adamna lai cheh hon, mihem hinkho che jing lai, mihem hinkho thina kisim jing lai ahi. Nang le kei a dinga jong Bible in eiseipeh sau, mihem a dinga khatvei thi a, chujou teng le thutanna hung um ding chu gotsa ahi ati ma bangin, nang jong gotsa nahitai, thi dinga gotsa nahitai ti geldoh inlang, nahung thi kah a chun, o, lunghanna, chonsetna, Pathen deilou, nu le pa deilou, gamsung deilou, Pathen thu toh kitoh lou, hitobang chonna te ho hi, mihem hinkho chomcha inei sunga hi, ibol kha a jongle, hiche ho hi dalhah angai jin ahi. Mihem in ipel theilou thina hung lhung ding ahitah jeh chun, nikhat le nangma, tuni nikho a jong mi ijat ham khat athi e, tuni nikho a amanu chu athi e, amapa chu athi e, akiti banga hi, nikhat le nang jong nathina phat chu gotsa ahi ahile, nang phat jong chu hung lhung ding ahi. Hiche phat chu jing jong hithei ahi, tujan jong hithei ahi, jing le thai jong lhakit jong hithei, tukum sung jong hithei ahi. Ahin hiche phat sung, hiche phat chu ahung lhun masang sea chu, kei jong thi ding kahi ti igeldoh uva, houbung mi toh, u le nao toh, sopi ho toh, hinkho hi kipana, Pathen lungdei le aphalampi a hi imandoh cheh ding uva hi ikitem u ahi. Chule tuni hin anina a isuhmil lou diu chu, ichung uva hi thina hung lhung ding, nikhat le hung lhung ding ahitah jeh chu, thina jouva hi mihem ten thina atoh lai a hi ipi nageldoh am? Thinan gamsung hi alah alah in thina eilhunkhum lai uva, COVID-19 le natna chom chom jeh a thina alhun lai tah ahi. Nangman thina toh ho a dinga hi ipi nageldoh kha um am? Tunin kagel in ahi. Tunin mi hijat athi e, gamsunga hijat thina aume ahung kiti lai jeh in, kalungthim a hi adamna lai te ho kitilkhouna le kei jong Pathen in eihetsah nom, eiseidohsah nom ti chu ipi ham ti teng le, anina hin, tukhanga mihem hingna lai hon ahet tei dinga anina a kaseidoh nom chu, thi jouva meidil damuna koi tobang ho che ding ham ti pa hi tuni hin anina in kaseidoh nom ahi. Hijeh a chu tukhang hi hiche geldoh phat chu ahitai. Hijeh chun tuni hin Pakai lhacha khat hina a jong news kavet jeh a, ahilouleh adeh a igamsung u, ahilouleh Pakai lhacha dammona, hahsatna, thina tamtah Pakai lhacha ho chunga jong hung lhunga, insung tamtah le gamsunga Thina le manna hung lhun jing lai jeh hin, mihem ahing nalai ho hin, ahinnau le adamnau phat sunga ahet tei ding ahin, kahin seidoh ma bang ahi. Athi ho, mi hijat chu athi tai. Tunin mi hijat hi amollem e, ti hi thu nilhah ahilou le, TV hen lang ahilou le, news a hi, thina te ho ahung kisimdoh teng le, kalunga kagel kangaito chu ipi ham tile, mi hijat hi athi ahile, mi hijat athi ho lah hin, mi hijat athi ho lah hin, example a gasei ding a chun, mi 1000 ahilou le 100000 athi ta. Jan hi vel dunga jong chun mi asang alakh lakh hi athin. Ahile mi hijat hi athi ho lah a hi, mi hijat meidil che ding ham, ti hi kagel in ahi. Meidil che ding jong hi um teitei ding ahi. Ahilou le mi hijat ham khat thina lah ahi. Mi hijat ham khat dinga chu athina nikho chu vangam alhunna nikho jong hi ding chu ahi. Ahinla thi jouva meidil damun a hi koi tabang ho chu che ding ham? Athi ho chu athi lai tah ahi. Lungthim a um chu thi jouva meidil damun a hi koi tabang ho che ding ham ti hi. Athi ho chu kiseipeh thei talou ahi jeh a chu, tua Pathen thu ngaija, Pathen thu ja thei ja um a, alupna mun a dammo pum hijongle, ahing nalai ja thei nalai hon kaseidoh nom chu, meidil damun a hi koi ho che ding ham? Nageldoh kha na em? Ahilou le tu khang a hi, hiche ho hi mi thi jing lai ahi, nageldoh am? Gamsung thunoh boina, hahsatna lhun lai ahi nangman, hiche ho hi nageldoh ji am ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni hin Satan Diabol le anungjui, chule alhet lhahsa vannoi mihemte ho, Pathen tahsan lou, athu sang lou ho, ahilouleh Jesu Christa kisan nom lou ho, achonsetna dalha nom lou ho le Diabol, Satan Diabol chu ama hi, ama le anungjui ho hi damun meidil a hi che ding ahi, ti hi tunin kaseidoh nom in. Ahile tuni hin mihem hinkho ho hi vet tengle, pohnat um tah khat chu ipi ham ti tengle, tuni a hi mi jouse hi koi hi damun a che nom am? Chapang kho hethei jeng ho jong chu meidil a nache nom am, meilah a nakigol nom am, ahilouleh meidil a hi nache nom am, damun a hi nache nom am ti ahi. Idoh teng jongle chapang ho jeng jong hi anom koimacha hi anom umlou ding. Ahinla akhoh tah khat chu ipi ham ti tengle, meidil che nom chu koimacha umlou. Ahinla, ache louna dinga hinkho mang kit ahi. Mi hi, mi jouse hi ahi kit pon ahi. Meidil a la che nom lou, ahinla, meidil a che ding ho, chonna, chonna. Meidil a chena dinga hinkho mang jinga mihem ijat ham khat dinmun a kon hin akimun ahi. Tuni hin damun che teitei dia Bible in asei hi Galatia bung 5 chang 19 sunga kon ahin themkhat kahin seidoh nom in ahi. Hiche lai hin mihem in akam a thupha ijat sei hen lang, ahilouleh mihem in ahinkho adam lai phat sunga hin iti dinmun dinga ama hi amaban ipi um am ti hi Bible ivet tengle, keiman kahetna kasei hipon, Bible in kichentah a eiseipeh u chu ipi ham ti tengle, amaho chu vangam lut lou diu ahi, vangam lut lou diu ho chu meidil a che diu ahi, ti hi kichentah a Galatia bung 5 na eiseipeh nauva kon ahi ivet teng ahile, tuni hin houbung sunga tahsan cha kahi ti hon tunin athah beh in kigel kit u hitin. Chule atahsan nailou nahi ahi jongle, ajou a isei ma bang uvin, hinna naneina pa hi nahung thi ding ahi, nathi jou jou tengle hoilai nache ding ham? Meidil nache ding ham, vangam nache ding ham? Koi ho chu meidil che ding ham? Akhatna a isei diu ahi. Abana hi, koi ho chu vangam che ding ham ti hi isei diu ahi. Hijeh a chu nahung thi ding ahitah jeh chu kei jong nikhat le kahung thi ding ahi jeh a chu, thi dinga Pathen thu in Hebrai bung 9 chang 27 na a kicheh tah a eiseipeh ma bang uva hi, tuni a hi, koi ho chu meidil che ding ham? Damun a meidil a chu Diabol le Satan Diabol le anungjui, ama thu tahsan leiset nopsahna chonna, Jesu Christa kisan lou, achonsetna dalha ngapcha louva, Pakai lam velou ho chu meidil a che ding ahi ti chu Bible a kicheh tah a isei ma bang u hin, imu ma bang u hin, tuni hin, Galatia bung 5, chang 19 na a kona jong kicheh tah a eiseipeh u Bible chang hi tuni hin houbung sunga tahsan chate ho hen lang, angai ho jouse a dinga jong hi athah beh a hi ina kitilkhou kit na ding uva, ina kikhol kit na ding uva kahin simdoh ding ahiuve. 19 na chu ivet teng le, hiche hin, hiti hin akijih ahi. Chule tahsape lam thilbol chengse vang chu akilange. Hichu mi ji toh jon, jon thanhoi, thenlou, huk, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitumsem, kilangkhi, kibungkhen, kithangset, toltha, jukham, eltol golnop bol, chule chutobang adang dang jong chu ahi. Hichenga chu masanga kahilchah bang uva chu, amasanga kahilchah masah nahiuve. Chutobanga chon ho chun Pathen gam alo lou ding u ahi. Athu isimdoh te ho hi aja jouse a dingin athah beh in Pathen phattheiboh piu hen lang. Bible chang chu ivet teng le kicheh tah a, Pathen gam chu lo louva meidil chu koi ho che ding ham ti teng le, jon thanhoina hinkho mang ho, chule thenlouna hinkho mang ho, corruption, ama chan ding hilou kilah ho, thenlouna, lungthim thenlouna, tahsa thenlouna, mihu, atahsa kitim jou lou, ahilouleh milim ho, hinkho mang ho, doichoi, ja hinkho mang ho, kidouna, mi douna le, ahilouleh mi douna a hinkho mang ho, chukit tah le, kinah ding gel a, chule kimitthip, lunghan, asun ajan a loitumsem a, ahilouleh douhol, mi toh kidouna dinga ipi ham hol jinga, anu le apa toh kidou ding, asopi le nao toh kidou ding hol jinga, kilangkhin a, kibungkhen bol ho, kithangset le engset nei ho, chule jukham, eltol golnop bol, chukit le adang dang, lou le ai tu dinmun a sei dinga, ikhosung le houbung sung le igamsung le inam sung u khangthah tamtah le mipa, minu hinkho setna tamtah, tulai tah a chepen lou le ai khamna thei ho hi. Tunin, hitobanga chon ho le ne ho le bol ho chu Bible in hitobang ho chu Pathen gam alo lou ding ahi. Hitobang ho chu meidil a che ding ahi ti hin Bible kicheh tah in eiseipeh uve. Ahile tuni hin sopite ho, nangma, nana kigel, nana kingaito ding. Pathen thu hung kiseidoh pa hin, nangma nahinkho khah maithei hi, nangma hina jong hung jao kha maithei hi, nangma hina, ahilou le nangma nahinkho khah ahile, tunin Pathen thu nakhah pa chu, tunia hi, kilangkhin nabol am, loitumsem nabol am, jukham dinmun nabol am, jon thanhoi, thenlou, huhna hinkho, ahilou le kilangkhinna, ahilou le lou le ai khamna thei bol, jukham hinkho mang nahi a, vangam lut lou ding meidil che ding nahi a le tunia hi, nathi jou teng le meidil che ding nahi a le, tuni hin, kipana thupha ahi sopite. Nangma jong naumna mun le, nadinmun a chu Pathen thu hin, o, keima eisei nahi, keima hina jong ajao ve ti nakihet kha ahile, nangma nadinmun chu nahin dalha a, tunia hi, Meidil che ding nakihet kha ahile, nahung thi ding ahi, nathi jou a meidil che ding nahi ahile, meidil napeldoh na ding a chun, chonsetna nabolna te ho chu dalhan lang, tuni hin, na Pakai Jesu Christa, nangaidamna kum 2000 masanga, Calvary Cross a hung thi Pakai Jesu Christa, ama chu tahsan a, lungheija chonsetna mun te ho dalha dingin, tunin Pakaiyin nakouve ti hi, tunin kaseidoh nom in ahi. Thuphon bung 12, chang 12 na, achaina lam hi kan Bible chang kan simdoh be nom in. Ajeh chu Diabol naheng uva hung geisuh ahitai. Phat chomcha bou anei chu ahe, lunghan chungnunga, lunghang ahi ati. Bible ivet teng le chulai hin, Pathen in seijui Johan hi khonunga Pathen mite le Diabol dinmun ding hi Johan koma hin kichen tah in ana hetsah in ahi. Hiche hin chulai Bible chang in simdoh nau chu ivet teng le hiche a kon hin, Pathen in Diabol hi leiset chunga hi anolhah ahin, ahin nolhah a kon hin ama hi khonunga achan ding pa hi agel a, ama hi vangam lut thei talou, van khopi nomtah chu lut thei talou, chang thei talou ahitah jeh chun ama hin leiset chunga hin, ama hin phat chomcha bou kanei tai ti ahi, ama hin lunghan chungnung pen hi, Pathen douna a hi lunghan chungnungna pen hi apat jing a, hiche hi Pathen mite chu vana, van kipana, huhhingna kipana loupi tah ichan nauva Pathen ivahchoi diu pa hi aman amu a, hiche ho hi aman eimu lai uva hi, alunghanna te ho le avan khopi alut theilouna te ho hi ama a dinga hiche kikhel thei talou, ngaidam chang thei talou, van khopi lut thei talou, eiho van khopi lut thei ding achate ikipa nau pa hi, sumol phouva, ahilou le hiche pa hi suhlhap a ihinkho hi, nopsahna leiset lam, vana nopsahna le kipana pa ichan nau pa sanga hi, leiset nopsahna pa hi suhmol a, leiset chunga hi eiho hi puimang teitei ding, suhset teitei ding, suhchatvai teitei ding, puingol teitei ding ti hi lungput anei jeh ahi ama hi, tuni a hi, eiho mihem a dinga kisem hilou Satan, Diabol a dinga, agilou pa dinga, meidil kisemna dinga chu ama hin achepi ding leiset chunga mihemte hi alhep lha jing lai tah in, chingthei jute, sopite ho, John Thangboi bol nahi am, thenlouna hinkho mang nahim, ahilou le mi kitim jou lou mi nahim, milim houva hinkho mang nahim, doi choija hinkho mang nahim, kidou hol kina, kimitthip lunghan, loi tum sem, ahilou le dou hol, kilangkhin kibungkhen, kithangset, jukham eltol golnop, ahilou le khamna thei le chonchatvai na, ahilou le lou le ai juhna le lou le ai nehna khamna thei bol ahi, hinkho iman uvam tuni hin. Hitabanga chon ho chu meidil a che ding ahi. Thina hung lungvah ding ahi, sopite ho. Nathi jou teng le meidil nache ding ham? Nache ding chu, meidil che ding chu nakihetna dinga chu, Bible hitabang ho hi, Pathen gam alo lou ding, hitabang ho hi meidil a che ding ahi ti isei nau ahi. Nang le kei hon, nang le kei jong ikikhol dingin, tuni hin ikithem nom uvin ahi. Pathen mite le Diabol dinmun ding hi, vana kona nolhah hung hi a kona hi, hiche Diabol chungchang le mihemte chan ding chungchang hi, Pathen in seijui John kichen tah a ana seipeh na bana hin, tunia hi, Diabol umlouna jouse chu kipana ahi, lungmonna ahi, ajeh chu Diabol umlouna muna hi Pathen um ahi. Ibola van ho le asunga cheng jouse hi Bible a hi kipah ding ham ti ahi asei ham ti teng le, hitabang mun ho a hi Diabol chun mun anei talou ahi. Tu leiset hinkho a jong hi Pathen toh umkhom ho a dingin nitin a hin kipana aum jingin ahi. Pathen mite a dinga ama aumna Bible chang dungjuiya hi, leiset chunga hi Satan Diabol um jongle Pathen mite chu Pathen toh aumkhomna phat sunga hi, hitabang hinkho phat sunga hi kipana anei jing hinkho chu anei ahi ti pa hi iseidoh nom ahi. Itia genthei kit lou ding, chukit tah le thanopna, kipana, chukit tah le chamna, ngailutna mun chu nadei le, tunia hi nangma a dinga hi phat ahi. Diabol toh umkhom, natongkhom, chonkhom, donkhom, hingkhom a, lamjotkhom nahi ahile, tuni hi Pathen koma nahung kile phat ahi. Ajeh chu ipi ham tile mi asang asang athi ho lah a hin, mi ijat ham khat hi ama natohna le apuisetna le alheplhahna jal a kona hi meidil ijat ham khat hi, mi ijat ham khat hin meidil ajot ding chu ahi. Nanga dinga jong hi tunia hin Pathen um nia chu Diabol jong hung um talou ding. Hiche phat chu nikhat le hung lhung ding ahi jeh chun, Diabol umna chu itobang mun ham ti hi nahetchen be dinga kaseidoh kit nom chu, ama hin Bible chu isimdoh nau, Bible chu ivet teng le lunghanna, hiche lungput hi neiya natonga, vaikon jing le kicholtih neilouva hi Pathen douna a hin atoh jing ahi toh kilhon a hin, Diabol hin nasatah a lunghanga Pathen douna a hinkho aman jing lai jeh hin, tunin tahsan cha khat nahi ahile, nangman jong Diabol in hitobang hin natong jing jeng jongle, alunghanna nei jing jeng jongle, Pathen toh pangkhom nahi ahile, kipana hi nanei ding ahi. Tunia hi nakilhen ding, hoilai joh chu nakilhen ding ham ti hi kaseidoh nom chu ipi ham. Diabol natohna ho chu natoh jom jing ahile, tunia hi Diabol in nang jong meidil a napuilut ding ahi ti hi ana geldoh in lang. Tunin kei hi meidil che ding kisei ho lah hin, kanatoh le kathilbol le kahina pa hi ajaovin ati kha ahile, nangman tu hi nahin pet hi, na ahing ho dinga Pathen thu kisei hin, hiche nahin petna hi nangman nanatoh phalou, meidil a che ding ho natoh pa chu nangman tunia hi nadalhah a, Pakai kom nabel a, nachonsetna te ho nadalhah ahile, meidil peldoh theina dinga chu Jesu Christa natahsan a nakisan ding hi lampi phapen ahi, ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni hin kilhen in lang, nachena, nalamlhahna, Kala bung 3 chang 40na, eihon ichenau, ilamlhah jousen vechen u hitin, chuteng le Pakai henga kile kit tauhite, ati ma bangin, tuni ilamlhahna uva tahsa lama ikiveset mama uve. Hiche lai muna khun containment zone aume, red zone aume, ahilou seal akibol e. Hiche lai mun khu aboi je ti hi iheuvin. Hiche mun lang chu iche diu teng le imu ikitom uvin. Ahilouva le, hiti hin kivenna inei uvin. Hinkhote ho hi imang uvin ahi. Hiche hin isuhmil lou ding u chu ipi ham ti teng le, tunia hi eihon jong hiche seh seh chu geldoh lou, ithi jou teng ule hoilang ijot ding u ham? Meidil che ding hi kha am? Meidil che ding hi kha ahile, tunia hi ijotna diu pa hi, ikithah khol diu pa hi kahin deisah in ahi. Kipana mun deihon Jesu Christa inei jing u angaijin, chule inei jing u angaijin ahi, ti hi tunia hin ani channa a kaseidoh nom ahi. Mihem, tukhanga mihem ahing nalai hon ihet tei ding uva deisah chu, ihung thi teitei ding u ahin, nathi jou teng le hoilang meidil a che ding nahi, pa hi iseidoh nom ahi. Abanin, tu phat ahin, kei kahin, leiset chunga ahing nalai ho, damna nei nalai hon, igeldoh tei diu, ihet tei ding uva deisah te ho, abanban cha in seinauva, thil thum isei diu hin, ni channa in sei tauvin, akhatna chun, koiyin thina to ding ham, mihem a hung pengdoh ho jousen thina atoh ding ahi. Nikhat le hung thi diu ahi jeh chun, hinkho inei pau hi mantam tah in chonphatna le Pathen dei le sopi u le nao toh hinkhom theina in hinkho mang u hite, ti chu akhatna isei u ahin. Anina hin, thina bana hi mihem thina atoh jing lai mihem in, mihemte a dinga pul, hiche COVID-19 in mihem tamtah hinkho alah jing lai jeh hi, thi jouva hi meidil damun a hi koi tobang ho che ding ham ti hi ihin sei u ahin. Tukhang a hiche hi geldoh angai je. Meidil a che ding chu koimacha ache nom poi, chapang jong ache nom poi, nang jong nache nom poi, kei jong kache nom poi. Ahin, mihem tamtah hin meidil a koi hi che ding ham ti hi akihet jeh lou jeh ham, ahilou a le meidil a che ding ho hi ahet chen lou jeh ham. Hiti hin meidil a che ding ho natoh le chonna pa hi lehlha theilou hinkho imang uve. Galatia bung 5 chang 19 a pat 21 sunga ihin sim uvin, Thuphon bung 12 chang 12 na a konin ihung pansa uvin, meidil a che ding chu Diabol le ama thuhilna tahsan a nungjuiya, tahsa lam lungput neiya, nopsahna hinkho manga, chonsetna natong jinga, achonsetna dalha a Pakai Jesu Christa thupha kisan nomlou ho, chonsetna jui jing ho, Bible a hung kiseidoh ho. Hitobang ho chu Diabol le Satan, Satan Diabol chun meidil a alhutpi ding, amaho chu meidil a che ding ahi ti chu ihin sei uvin, tua hin thi jouva hi nahung thi ding ahin, thi jouva koi ho chu meidil che ding ham? Abana hi thi jouva hi vangam a hi koi ho che ding ham ti hi. Nang jong nache ding hinam, kei jong kache ding hinam, nasopite ho che ding hinam, na insung mi ho chu vangam che soh kei ding hinam ti hi ina kikhol uva, ina kidoh diuvin jong temna kahin nei nom ahi. Tunin mipate hon jong naji ngaitah jong chu hinkho anei nalai ahile, dongin jachat hih in, kiphalam hih in. Naji ngaitah koma chun, ahilouleh minun jong najipa koma dongin, vangam nache ding hinam, nathi jou tengle vangam nache ding hinam dongin. Nachate jong dongin, ache lou ding um ahi jongle, tu hi vangam chena dinga kigot phat chu ahitai ti hi kaseidoh nom ahi. Thi jouva vangam koi ho che ding ham? COVID-19 natna jeh hin mihem hinkho tamtah hi ana tan. Tua jong hi ahin la jing nalai ding ahi. Phat iti chan hung che ding kahet, akisei thei poi. Hijongle hiti COVID-19 jeh hin mi ijat ham khat hi vangam alhung tante ti jong hi, vangam lhung ding ahi ti jong hi katahsan in ahi. Hijeh chun mi khat dinga chu COVID-19 hi vangam jotna kalbi khat na chu ana pang ahi. Mi bang khat dinga chu meidil chena a pang ahi. Ahinla tuni hin thi jouva vangam che dinga hi Pathen in eiho jong eidei u ahi ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Thuphon bung 21, chang 27 na keiman khatvei hin sim kate. Chule itin ima jongle thil aboh poupou le thet um thilbol a, chule jou pana lut louhel ahi. Kelngoi nou hinna lekhabu a amin kisun ho chengse bou chu lut ding ahi. Vangam a chu koi lut ding ham ti tengle, kelngoi nou hinna lekhabu a amin kisun ho chengse bou chu lut ding ahi, ati sopi. Tunin, kelngoi nou hinna lekhabu a chu, namin hi chong nantem, namin hi chong nantem. Namin hi, kamin hi kijih teitei ding ahi ti ahi. Nangman, natahsan ahi photchetna napeh ngam na am? Tuni hin, Bible hin, ivet le, aboh poupou, ati ahi Bible le. Thet umtah thilbol, chule jou pana lut louhel ahi vangam a chu ati ahi. Leiset hi boina gam ahi, nat le satna gam ahi. Gamsung hi tu jingin jong hitobang boina phat le nat le satna phat chu eiphauvin. Gamsung hi lunggimna le thinan alhun jing laiyin, koi hi vangam che ding ham, koi ho hi vangam a che ding ham ti hi nagel ji am? Ahilouleh nang koma, nang insung a hung lhung le, alhungnu, alhungpa le nangma hinkho a chung lhung le, vangam hi kalhun ding ahi, kalhun lou ding ahi ti, vangam chungchang pa hi nagel nangaito nalah ahi, nalungkham nalah ahi, ana jao kha nam ti hi tunin kaseidoh nom ahi. Vangam a hin koi ho chu lut ding ham ti chu, seijui John koma hi Pakai Jesu Christa Pathen in, ama hin Bible chang a hin, itobang koi ho chu lut ding ham ti pa hi, mihemte ho hin adam lai sunga ahet teitei na ding u chun, mu thei ding le sim thei ding a chun isimdoh nau Bible chang chun kichehtah in seijui John hi ana jihdoh sah tan ahi. Hijeh a chun Bible a chun abuh popo le thet umtah thilbol ho le jou bol ho vang chu lut lou hel ahi, atin ahi. Hiti ho hi Pathen in kichehtah a John amusah ahi. Tunia hi John keuseh amusah hilouva, nang jong kichehtah a najahsah a, kichehtah a hi namusah ahi ti hi tunin iseidoh nom u ahi. Itobang Bible in thet umtah ati ho hi, tuni hin naumna mun insung le naumna mun a kona nahetchen angaitan ahi. Ajeh chu hiche tobang hoa umkhom, naumkhom laiseh a chu vanthah le leithah, ahilouleh eiho a dinga vangam kiti hi umlou ti ahi jengin ahi. Tunia hi, Pathen thet umtah thil chu nangin nakihet ahin. Hiche ho lah jong hin, aga sei kit chu Bible chang in simdoh nau chu ivet ding le, jou bol ho jong chu lut lou hel ahi, atin ahin. Jou kiti pa hi ga kisei be hen lang hile. Tuni hin, mihemte a dinga hi chonsetna lah a hi, jou sei, jou bol kiti hi abai pen, abai chonsetna lah a jong chu bai dehset hi dingin katahsan in. Phone khang ahin, koimachan jong thutah sei behseh lou, ahilouleh Bible dungjuiya vangam lut lou ding kisei jing jongle, mi ijat ham khat in tahsan lou ti ho tobang ho jong hi tamtah hi, mi jou bol, ahilouleh jou a hin ding, jou sei ding kiti ho jong hi, eihon abai pen le nuijatna tobang ana kilah vang uva hin, Bible in vang jou sei jou bol kiti jing jong hi vangam a lut lou ding ahin ana seijin ahi. Chule tuni hin Bible hi Pathen thu ahin, adihtah kijihdoh, akibol ding chet chet bou kijihdoh, ahung sohdoh ding ho chet chet jong kiseina Pathen thu chu ahin. Vanthah le leithah cheng nom a hinkho mang jou, hinkho mang nom ho jouse, hiche vanthah le vangam a hinkho mang nom ho jouse chun, tunia hi i umnau mun seh a i kithah gel kit u angaijin. Thet um a hinkho mang ihiuvam, jou bol jing te chu ihiuvam, Pathen koma jong hi jou ijat vei nasei jam, nanu le napa na jou a na jou lhep am, chukit tah le, na houbung lamkai ho mitmu a hi atah banga nahin a, asung lama hi jou natoh le natoh jing a, namupa Pathen a dinga chu kitahna hinkho hi naman nam? Hinna lekhabu a chu namin hi kisun mong mong ding hinam? Pathen lang gel u hitin, tuni hin kikhol chen u hite ti jong hi tunia hi kaseidoh nom ahi. Bible chang khat kahin simdoh be nom in, Thuphon bung 21, chang 4 na hi, chang 3 chang 4 na hin, chuin keiman vana kon chun aw sangtah thu kisei kajan, veuvin, Pathen chenna chu mihem lah a hung ahitai, chule amaho toh chengkhom ding, amaho chu ama mite hiding ahiuve. Chule Pathen amatah mongin aumpi dingu, chule a Pathen u hiding ahi. Chule amit uva amitlhi chengseu athih ngim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna le kana chule thohgimna umtalou ding. Thil masa ho chengse chu kithah kitolmang soh ahitai ati. Pathen in athu phattheiboh piu hen lang. Pathen chenna chu, hiche lai hin van khopi chu, eihilchen nauva hin, thil tamtah chu van khopi anop dan sei ding tamtah, ahilouleh van khopi che dinga ikigot diu hi, van khopi che dinga Pathen eidei chu ahi ti isei lai chu hin. Tunia hi, tulai phat tah ahi. O, amitlhi long jong um intin, a insunga thina lhung jong um intin, lhasetna hinkho, kana hinkho mang jong um intin, ahilouleh, tutua, natna thuhgim a, lunggim a hinkho mang jong um intin. Vo lunggim ho, vo natna nei ho, a insunga thina lhung ho, ahilouleh, amit uva mitlhi long te ho, van khopi a chu itobang ho chu um talou te ahi. Tua nathoh natna te ho jong chu um talou te ahi. Tua nagimna te ho jong chu um talou te ahi. Hijeh chun tuni hin nangman van khopi che dinga Pathen in nadei a, nangma vang nathilbol te ho chu thet umtah thil ahi nalai a le tuni hin Pathen in ama toh chengkhom a, nalah a lhakhom ding, amaho toh chengkhom ding eiti nauva hin, nang le kei jong jao cheh ding le ama tah mong umpi ding ichan theina diu hin, lunggel ngaitona thah nei te ti hi tunin kaseidoh nom ahi. Van thah le lei thah aum tan, Pathen jong mihemte lah a acheng tan, mihemte lah a kana le lhisona, gentheina le hahsatna, thina le manna himhim, hiche ho hi kisei talou ding ahi. Lungmong tah a chenkhomna bou Pathen koma chu um ahi. Hijeh chun Pathen in meidil che dingin koimacha adei poi. Ahinla tuna meidil a che ding ho natohna, nabol a nadalhan, vangam a chun namin kisut lou ahi, ahinla tuni hin kiphotchen in, min sut, kamin hi kisut ding ahi ti photchenna pe ngam a, Pathen hi ihou uva itahsan u, Pathen hi isun diu Pakai hi, tahsan a bulhingsetna hi idin jet diu ahi ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Tuni hin Pathen in amite dinga asem hi hoilai ham ati tile meidil hilou ahi. Vangam hi ahi. Hibang noma Jesu Christa in eisempeh uva, eiho umna dinga eisempeh uva, datmo umtah khat chu ivet na hile, hiche mu nom ahilou le hiche muna chu che nom lou jong hi, tulai khang hin mi tampi um in, leiset nopsahna te ho hi anom, anom, anom vale tia, mi tamtah in lockdown te ho jong nomsah a, ahilou le aneh agou te ho nopsah pi a, leiset kichai ding jong hi it kisah a, athi ding jong it kisah a, chule leiset a, vangam jong che nom lou a, leiset jong nomsah a, mihem jong hi aum in ahi. Thil jouse chu tuni hin Pathen in nomtah a agontohsa, achule Pathen in achate le leiset mihemte dinga asem a achapa eipeh lonau hi vangam ichan theina diu hi tuni hin ingaito soh kei diuvin temna kahin nei nom ahi. Ajona keijin Thuphon bung 3 chang 20 na hin, sopite ho, Bible hitin asei in, ven, keima kotkha bula kadingin, kot kakiu jinge, mi khat touvin ka-ogin ajah a, kot ahon a ahile keima kasunglhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi, chule aman jong keima an eineh khompi ding ahi, ati. Athu isimdohna Pathen phattheiboh piu hen lang. Tuni hin kotkha bula kadinge kiti hin thil ni avetsah in. Khat chu Jesu hung vah ding avetsah in. Anina hin hetman louva thi jou teng le thutanna toh hung tha ding hi avetsah ahi. Sopite ho, ka-ogin jah a kot hong ho, kasunglhah a an kaneh khompi ding ahi, kacha a kasem ding ahi, ati ma bangin tuni hin Jesu Christa hung kit ding, ahilouleh nangma jong nahinkho hung cheloi, hung cheloi ding hinkho ahitah jeh in, ahung cheloi ding hinkho phat chomcha nanei pa hi hung mol lep loi chel ding ahitah jeh in, tuni hin Jesu Christa hung kit teng le, khohe phalouva um ho pui dinga hung ding ahipoi. Michonse ho pui dinga hung ding ahipoi. Amavang ahung kit ding he a, ama ngah jinga um tahsan chate ho, amaho Tahsan chate ho pui dinga hi hung ding ahi bouve, ti hi tunin iseidoh nom un. Jesu hung kitna dinga kigotna inei u hinam? Ilungthim kot u ho mu hitin, tunia hi adam nalai hon, ken jong kageldoh a, apha ta. Ha, chai ta. Recording chi ta na. Recording chi ta. Yo. Continue to follow. Yo. Kei chu na khet ni. Khu ja chu. Achai ni ka si. Cut lou pi chu ani. Cut poi. Cut poi. Hijeh chun tuni hin, sopi deitah te ho, Pakai lhacha khat hina in, ken jong damna kanei jin, ka insung mite ho jong, houbung mite ho nei taopeh na jal un, damin hinkho kamang un. Ahinla, niseh a hi, in muna i um uva, mi damna, mi hinna, mi thina thute ho ija jing lai u ahi. Pakai lhacha khat hina jong houbung mite hi damna, ahilou le itobang dinmun a idin uvam ti kikhol jing ahi jeh chun tuni hin, adam nalai ho le ahing nalai hon idinmun uva ihet tei ding uva thu hung kisei hi tuni in athah beh in, thah ngaito kit u hitin. Thi ding kahi ti geldoh louva hinkho moh man man, ahilou le ahatna kihatsahpi, adamna kiletsahpi, kihoithosahpi kiti ho hi pailhau tin. Nang phat jong hung lhung ding, kei phat jong hung lhung ding ahi. Bible in kicheh tah a eiseipeh ma bang uva, mihemte dinga khatvei thi a thutana hung ding hi gotsa ahi, ati pa hi. Tunin geldoh utin, hinkho hi ahoi aphacha cha neo tin, ahoi aphacha cha hinkho mang u hitin. Chule thi jouva hi koi ho chu meidil che ding ham? Meidil che ding hi Satan Diabol le ama in alhep lhahsa ho, Jesu tahsan lou ho, kisan nom lou ho, chonsetna joh dei a, vangam sanga meidil kilheng ho, hitobang mi ho chu Satan le anungjui ho a dinga, Satan Diabol natohna chon ho a dinga chu meidil hi amaho chu chena dinga, amaho umna dinga chu kisem ahi. Hijeh chun tunin Pathen in meidil a che ding hi kicheh tah a eihilpeh, eihilchen nau Galatia bung 5 chang 19 apat 21 sunga, 20 sunga iseidoh nauva kon ahi. Eihon jong ipan nau, inatoh nau, vangam lut lou dinga hinkho iman lou meidil che dinga hinkho mang ihi khah uva tunia hi ikithah khol u ngaijin. Chule nathi jou tengle vangam a che ding nahi nam? Ahilou le thi jouva hi vangam a koi ho che ding ham? Kelngoi nou hinna lekhabu a amin kisun ho chengse bou lut che ding, vangam a sulut ding ahi. Chuche chun Bible in eihil u chu ipi ham tile, Bible changa chu thet um thilbol popo le jou kiti ho bol a hing ho vang chu lut lou hel ding ahi, eitiuvin. Tunin Pathen in mihemte a dinga asem chu meidil ahipoi, vangam joh ahi. Hijeh chun tuni hin meidil che dinga, na meidil che ding ho natoh chu natoh a, nangma hinna lekhabu hin, kelngoi nou hinna lekhabu a chu namin kijih lut dinga hi nakitahsan lou va ahile, tu hi Pakai koma kile phat chu, kot khah bul a, nalungthim kot a Pakai Jesu Christa in nakou jingin, nahong jingin. Niseh a nangma damna napeh chu Pakai ahi. Damna ibola napeh ham, hinna ibola napeh ham, hinkho ibola napeh ham, hichepa hi nageldoh kit na, Pakai koma nahung kile kit dingin tunin Pakai min temna kahin nei nom in ahi. Sopite, Jesu hung kitna dingin kigotna nei taute, ahung phat le kot chu ihonpeh thei diu hinam? Mi pengthah nahi le bou, Jesu hung tengle nangma jong lahto a naum ding, Jesu toh an naneh khom thei ding a chun, ama chu tahsanna nanei ngai jin ahi. mi thupi tahtah ho toh an nekhom thei nahi maithei ahi. Ahilou loi le pai toh, mi genthei ho toh an nekhom thei nahi maithei ahi. Jesu Christa toh an nekhom thei ding ahi. Vangam lut thei ding ahi. Tunia hi Bible eihil u ahin, Jesu Christa jong chomlou kah a hung pai jing thei ahi. Kigotna neilouva um dingin vang Pathen eidei pouvin. Akigong jing ho le Jesu Christa toh an nekhom dinga kigotsa, ahilou le kigingsa dima um ho dinga chu Pathen in tunia hi athu hi kigotna dinga hi eipeh u toh kilhona hi. Ahing nalai, leiset chunga ahing nalai, adam nalai ho a dinga tunia hi ihet tei dingu, isuhmil lou dingu. Hiche thil thum in seidoh te ho hi Pathen in nahoupina hung hihen lang, Pathen a kona huhhingna loupi tah, chonphatna loupi tah, Pakai lam kile kitna le Pakai a ding le insunga dinga mantam tah a hingdoh dingin Pakai Pathen in athu ngai ho jouse a dingin, het tei dinga hung kiseidoh ho hi angai jouse a dingin Pathen in phatthei eibohpi cheh tauhen, kakipah e.